сәлеметсіздер, ассалаумағалейкум. Ертеден кеш жақсы дейді ғой, базыл. Мен сіздерді мына миллионға жетіп құттықтамау мен үшін біртүрлі, сондықтан базыл бауырларым, кешіріп қойыңыздаршы былай жәймен құттықтап жатырғаныма. 1 миллион, е базыл, алла разы болсын сіздерге. Кәдімгі шын, бұлар дейтін миллионға жетсе де менімен кәдімгі араласып, менен хал жағдайым сұрап, кешірім сұрақ қояды. Бағанағыдай алматыда кездесе алмаса соған қатты риза боламын да. Қалай ол миллион подписчигі бар какой то 200 мыңға жетпеген адаммен қалай араласады? Ол өмірдің саны. Сондықтан мен вконтактеде группа болғанда, бағана миллион подписчигі бар, қой құрсын, сені манына жоғалтпайды. Соған мен қатты ризамын, базыл. Так, көрейік. Пазл қазір дейтін көптеген атақты адамдармен, атақты влиятельный адамдармен Алматыда араласады. Иә, мен видеоларын жібермей көремін. Так, мынау керемет, кәдімгі кетті. Иә, трендтегі видео әрине 500 мың көру саны. Неге акрольға кетіп отырғаным ғой алдағы уақыттарда. Қатты қуантатын жағдай. Иә, Али, Алмаз, Әділ, Исенцелек, Әділ диктор бұл жерде. Алмаз нелерге жауап береді, бағанағыдай хаттарға. Ал Али осы былай басқарады ғой, үлкені болғасын. Али де көптеген жұмыстар жасайды. Иә, көп рет кездестім Алматыда. Кәдімгі бір мүшесі де болғым келді осылардың. Иә, бір командада аламыз деп алдағы уақыттарда. Али, Алмаз, Әділ, құтты болсын осы жетістіктерімен. Себебі қазақ ютубында мынандай болады деп кім болады деп ойлаған шыны керек. Иә, 1 миллион баяғыда дейтін 1000 подписчикке жетудің өзі кәдімгі миллион болатын. Қазір миллион қуантатын жағдай. Біз енді пазлды даштан қарап соң телевизиялардан мықты түсіреді. Пазл ол команда емес. Ол пазл деген олар компания емес, ол проект емес. Олар жеке бір адам ғой негізінде. Себебі олар бір бірін туысқан. Ол дейтін команда болады, егер ол бір бірін танымаса. Сонда мысалы ол уже команда. А бұл жерде команда емес, бұлар кәдімгі бір проект емес. Бұлар кәдімгі бір адамның рөлін ойнап тұр ғой, то есть бір отбасы бұлар. То есть бұларға бәрі видео түсіру өте қиын. Сондықтан мен білемін, видео монтажда оны алу, оны нету, кәдімгі бұл еңбектің еңбегі. Бұлар дейтін видеоны ала салмайды, еще сценарий жазады. Сонысымен кәдімгі құтты болсын бауырлар, қатты басымды ием бауырлар. Үшеуі де мені қатты сыйлайды, мен де сіздерді қатты сыйлаймын. Тіпті кәдімгі үшеуінің қасында жүрсем бір жан досым сияқты болып кетемін. Кәдімгі баяғыдан бір 20 неше дем 29-дан ба, бір 29 жыл танитындай болып кетемін. Иншаллах 2 миллионға да жетеміз бауырлар. Көрдіңіздер ғой, 10 мың көрермен дегенге уже видео шығарған. Қазақстанда миллион деген ешкім сенбейтін еді. Тағы да құттықтаймын бауырлар.